Шупашкара килекенсем спорт мероприятийӗсене курнипе танах культура программипе те киленме пултарӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче каҫхи тӑватӑ сехетре уяв концерчӗ пуҫланӗ. Унта Шупашкар тата чемпионат пирки видеоклип курма май пулӗ. Ӑна шӑпах ҫак уяв вӑхӑтӗнче ӳкерӗҫ. 18 сехетре Анне палӑкӗ умӗнчен ултӑ ҫухрӑма тӑсӑлакан чупу пуҫланӗ. Унта пилӗк ҫултан аслӑрах кашни ҫынах хутшӑнма пултарӗ. Чупу Хӗрлӗ лапамра вӗҫленӗ. 20 сехетре шӑпах кунта чемпионата хаваслӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Спорт, театр мероприятире ҫак тытӑмсем пӗр ҫыхӑра пулӗҫ. Унсӑр пуҫне «Калинка» юрӑ кӗввипе флешмоб иртӗ. Чемпионата хутшӑнакан ҫӗршывсем хӑйсен презентацийӗсене ирттерӗҫ. Уява малалла Итали юрӑҫи Ингрид тӑсӗ. 22 сехетре уҫӑ сывлӑшри дискотека пуҫланӗ. 23 сехетре пӗлӗтре фейерверк ҫутисем ялкӑшӗҫ. Шӑматкун 15 сехетрен 19 сехет ҫурӑччен пӗрремӗш ӑмӑртусем иртӗҫ. Вырсарникун ҫак вӑхӑтра финал тупӑшӑвӗсем. 200, 800, ҫухрӑм ҫурӑ, виҫӗ ҫухрӑм дистанцисене чупнине курма пулӗ. Ҫавӑн пекех хитре тӗртӗҫ, чӑрмавсем урлӑ чупӗҫ, диск, сӑнӑ ывӑтӗҫ, тӑршшӗне тата ҫӳллӗшне сикӗҫ. Ӑмӑртун пӗр кунне курма билет хакӗ 200 тенкӗрен пуҫласа 800 тенкӗ таран, икӗ куншӑн 300 тенкӗрен пуҫласа 1200 тенкӗ таран тӳлемелле пулӗ. Билетсене Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Йошкар-Ола кассисенче, чемпионат сайтӗнче туянма пулать.